Kapi Forest Football Academy. Lingba kinoilam bakuntup yuba Frankie Karumnoj baruba rilang melimpeda. Haringkat kejingnya trelang bat ka Department of Sports and Youth Affairs Government of Meghalaya mata kasi kala pentip bagani ka Slam Ajingkai kan pelong ya ka Shillong Grassroots League. Nagbenta ki habarit bakuntup ya ka under 8, 9 bat 11 nagbenta ki kena shenrang bat kentai bat ka under 13 bat 15 kerpang nak benda ki kena shenrang. Ya kani kerinsan Yakob ilek kai ball on sedang naduk ka arplai terik mentau benai Agas arajar pesan. Bala khot kerpang tang ya ki shpau genhon ne ki Slam ajing kai nak benda kani ka tournament bakentup ya ka Pay for Right Football Academy, Secret Heart Boys Higher Secondary School Maulai, ka Secret Heart Football Academy, ka Bhaichung Bhutia Football School, ka Happy Feet Football Academy, ka Pomlahir Football Academy, ka Golden Touch Football Academy, ka Wellington Area Coaching Center, ka Maupat Football School, bat ka Josephine Khargongor Football Club. Nakiliang kinong penya ikilapan paru banalor ke jingilek kai kan donru ka Child Development Awareness Program. Shibenta banyarap tei ya ke jingim bahagi kena. Nadu karukombam ka kilan met bat kibu ya katong bahakmat do kalong ban hikai ya ki kena banum syate than hagban pej ya ki mobile phone henry ban pelap miet ya ladi na ke jingilek kai kilan met nalor ke jingpulikon. Tonginya sengap kampnya na kinangilam habai dei bagane ka tournament. Please bun jadi berbagi di kapasitas channel ini. Kita dengan hak ini karena sang menta bangin ayat ini kesai sepang kini keselong kerasi di ya kan dikali la pelong sebentar bangin ayat karena sang yang akai yang kena aduh di kena khasnam seneng hak ini kan keselong kerasi di kategori ba angin dia ini kalau under 8, under 13, under 9, under 11, under 15, under 13, but under 15. Jadi jingku hijungi kemangalaman dapat kalau bangin ai kesan kita hak kebakin lah develop dan maka komnya kai hijungi ketong hijungi punya ini ketonman kemut ya nak kita ka tim masuk di tim ini kemudian cakap bakin jo ini benar thong tangi kalong tim sidi punya thong ini nam tang tournament kalong ba tim sidi sotho ba kani kedi dah insan bila ka dikena bila benar ini tim sidi kom ya kai kedi tim sidi jam ban kerja yang di kena mah kalong ba kan tournament terbala nilai dia terbala di teknik kita ikut bagus screening ini tim sebagai syuhat di air boleh kepang tim sebagai tim sebagai apa semua banyak dementah bagi lawan Asia lagi genuine players hak bang ini tim sih dan saya sakit iwe ini players dari air persiap tapi ini kita ini nak lanjuti nak kerja gina le wajah kan ika di gina le ini ketorman kesang dulu apa dari ketorman gas ikis kita ikidulus diberikan semua pohi tim pembukaan under 8, under 9, under 11, under 13, under 15, under 15, sedang sebagai sementara bagi kategori ini dia ikidim sebelumnya dia ikidim segini juga di sementara tim ya di tournament itu andi main under 11 ini betul kategori itu naik betul sedang pada August pengen betul kategori naik betul bagi matches lagi kalau manakah sini saja apa pada jumlah sampai PPO mulai mana nak match dengan ini snow ba ini ring ya video semua video nama tadi nama telur match ini kalau video ini bertolong ke highlights karena kita ingin selalu dapat dari YouTube channel ini karena kita melakukan ya pokoknya akan jadi lima ini video ada kayak YouTube ini mendengar ini video upload ke YouTube channel lomba ini kita akan lagi dalam dalam kelasan sini dalam kelasan apa dan apa dan yang mau dijulung
kena di dalam bagi videos dalam tentang bagi rezeki. Nanti enam takapul videos dalam share coach dalam analyze ya game rezeki. Ini di bagi bertempang dalam ketika ini untuk kita punya di sibuk di dalam bagaimana ya development kena di negara ekonomi kalau boleh kena juga dalam ya program berkaya apa bisa ini program education development menginginkan kita mungkin di dalam edukasi mobile di dalam edukasi mobile tentang kembali campur Ibang kebahagiaan kita jadi kejeng sinyo di kadaran kejeng memdorong di kadaran dalam akan jadi juga dalam tinggalan syukur kabul lagi kadaran sebelum ini ini dengan ini tolong awareness program yang kita kita menjur kadaran sebelum jadi kena yakin program sesuatu expert di khusus person bagaimana kita counseling bagaimana kita was program mereka ini kena ini nampak ini kena under 13 under 15 kemudian kita jadi itu cross sport kita jalan jadi di benar lagi kena di sini mereka non cross dan kalian ini belum awareness program mereka ini kena habis ini drugs sebagai expert di khusus person someone I to try habis dia bentar jumlah maaf dah ikan hari isim yo ros sama dengan cross ini kembali buka pensau memakan kita pensan kita naklan jangara kum present ng kani academy ningong isap na mai kuble ya baro ki team sport team ke bala wan masimenta ni jing khat sung bhag jongi namta ki team jong ki bas na du kolong ba ki team baro ibn ne po sol ke wan masimenta menta si hanika team conference mi pelong a kuble du yeti ki team ti bamla ban poi don ki ba ham na jangai bamla ban be mta step te ki ru a kuble ga tang ki bagi simenta ni tournament bat kawi ko ngas ko ban ong ba ke tin tulo jongi na play ni tournament kalong simenta ba ba lang basket ti lap sai lu ba khan te nam tag under 13 but under 15 mas ko ban ba nakliang jong di organizing committee ngelarai design but pelong krem te ya ba mata sport hi ka ba man kan padat nong krem te mtai ong pelong sa ba nama ki limba di tembet lang bi team ba khan kabli ba ta nakliang teams kelaya menjor but je game bahasa apa sih dia nak adap ka kemarin nong krem sa apa sih te habede pat bajikta apa habede ki hagaliang gaji pelengkam bakla ki kena mata kajuk bapen tak si ki kena mata kalong sa mobile desu ko pojing men sa bile akai nun jing akai ta kamet bol ban ba mesim ko bangilin ki dan jing mare no jing akai ko re kena mata su khamta ma soli pen iba alhamdulillah kena ban ka football ko ba pojing men sa ha pojing sangat pick up dang red nim sa namal ki ta islam mamang ka sande maksat de mami isti school gadap pamatan ki kena snong sudah re ha pik mata soli ngapen ki kena hibo khamran din mele kai amit hakim mobile ro khai kini long suka pusni ba pakta ko ka khia di kena hi te bat gaweru ke ba ni ndakleng ka komiti jingi hiplong khai kini i shaba mata ba drugs ula jaleisha bat lingba kan di jiplong jingi ka kunu jingi rap sibun ban penlaj naki kena samla hakin kamera di drugs te kan tu kimi pa ba kenai musim ba pinsul ki khun kiti nabtawan pa itu ya ki khun ki hanu ki kam klanet habede nam tak banerap nam tak met ka pat ko boy bakhe nam tak jing khun pi hi takle jing kinong panyan ke khamla ban klet banai kuble hamtam ya ka directorate of sport and youth affairs ko ba akasan laini ba pelong ini ke tournament kumjudu ye baro sponsor ki baju kesan ni na ko sa ko pot bamla banja ka teng te ba khamtam ya pi ki press hamtam ya kasnul ko bajudan kalang bagi bang cover ki channel ko ki program ki jongi na ko sa ko pot wat khamtam ko ki baro ki pai ba ki baju kesan ni bagan ki channel ko jongi te thangum tahi ko blishpon